Чыл сай Ағбандағы «Чылтыс» кӧзідіг туразында Хакасиядағы хоосчы ӱгретчілернің тоғыстары сығарылчалар. Аннаңар даа аны Сан-Пирстіг кӧзідіг санап, ӱгретчілернің кӱніне чарыдарға кӱстенчелер. Мындағ оңдайнаң пір орында тиксі республикадағы иң матлама хоостарнаң танызарға чарир. Иди Ағбандағы Каратановтың адынаң хоос школазының ӱгретчізі Георгий Сагалаков піске мындағ кӧзідіг хайди даа кирек тіп санапча. Позыбыс хоостабазабыс, олғаннарны ниме ӱгрет поларбыс тіп сағызын читірче. Мында ікі тоғыс сығарғам. Пір пейзаж, адалча часхы, и паза женщина с чатханнаң. Вот сомда турча тоғыс. Чатханнығ ипчі хоос пістің орыс телевидениедегі арғызыбыс Марина Канадакова чарылған. Ол ідӧк Хакасфильмде тоғынып, тархыныбысты паза культурабысты матлама чарытча. Георгий Николаевичтең пасха кӧзідігде Ағбандағы Каратановтың адынаң хоос школазының ӱгретчілері прай даа араласчалар. Оларның хости Саяногорсктағы, Нымырттығдағы, Минсуғдағы, Харатастағы паза даа пасха хоос ӱгретчілер тоғыстарын сығар салғаннар. Прай 43 ӱгретчі паза 89 хоос кӧзідігде араласча. Мағат выставка, ниме, и портрет, и пейзаж, и ниме, ну, пу Туваның национальный колорит пар. Ну, портреттер тоже кӧрерге хынчам. Пу кӧріснең чаразарға ла халча. Сынап таа мында Хакасияның паза хонҷых регионнарның прай пулуңнары кӧзіділ парғаннар. Хайахтығ сырнаң хоосталған натюрморттар, пейзажтар паза кізі омалары тохтабысхан тус чіли кӧрінчелер. Хайзы кізілер постарының арығ чазыларын танааннар, хайзылары чарых ӧңніг сомнарға ӧкерсінгеннер. Хысхаҷахти чоохтаза, кӧзідіг пірдеезін кӧңні чох артыспаан. Аннаңар даа Ағбандағы «Чылтыс» кӧзідіг туразынзар 22 октябрьға теере кил парарға чарир полар.